Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Khairul Anam, NIM 3218018, Prodi Ilmu Hadis. Kali ini saya akan menjelaskan pada mata kuliah praktikum analisis sanad tentang hadis. Hukum orang yang memungut cukai itu di neraka. Hadisnya yaitu telah menceritakan kepada kami Qutaibah bin Sa'id. Beliau berkata, telah menceritakan kepada kami Ibnu Lahiyah dari Yazid bin Abu Habib dari Abu Al-Khair berkata, Maslamah bin Mukhalad waktu itu dia adalah seorang amir di Mesir, menawarkan kepada Ruwaifi bin Sabit Al-Ansyari untuk mengurus harta al-usyur 1/10 yang diwajibkan pada harta dagangan atau pajak ya. Dia berkata, saya mendengar Rasulullah SAW bersabda, orang yang memungut cukai itu di neraka. Pada makalah yang saya share, di situ terdapat pohon sanad. Yang pertama yaitu Qutaibah bin Sa'id, perawi kedua Ibnu Lahiyah, perawi ketiga Yazid bin Abi Habib, dan perawi keempat Abi Khair, dan perawi selanjutnya Ruwaifi bin Sabit dan kepada Rasulullah SAW. Di sini sudah saya kolomkan dengan beberapa warna untuk menilai kualitas perawi itu sendiri. Untuk yang hijau, Qutaibah bin Sa'id, beliau adalah sikoh atau sikoh hafiz. Ialah perawi yang mempunyai kredibilitas yang tinggi, yang terkumpul pada dirinya sifat yang adil, hafalannya kuat. Dan untuk Ibnu Lahiyah, beliau ini termasuk perawi yang saduk, yaitu pada hafalannya beliau buruk, akan tetapi beliau memiliki sifat yang jujur terhadap apa yang diberitakan atau apa adanya. Dan untuk yang biru, Yazid bin Abi Habib, beliau adalah sikoh mutkin, yaitu perawi yang mempunyai sifat adil dan sangat kuat hafalannya. Untuk yang kuning yaitu makbul, perawi yang diterima periwayatan dan dapat dijadikan sebagai hujah. Dan untuk yang abu-abu yaitu Ruwaifi, beliau termasuk adalah sahabat. Beliau adalah orang yang bertemu Rasulullah secara langsung, dan ia seorang muslim sampai akhir hayatnya. Di sini terdapat 5 perawi. Pertama, Qutaibah bin Sa'id. Nama lengkapnya Qutaibah bin Sa'id bin Jamil bin Tarif Al-Taqafi Abu Raja Al-Baqi Al-Baklani. Beliau dikenal sebagai Abu Raja atau nama kunyahnya. Kunyah itu nama tenar, nama panggilan, yaitu Abu Raja. Beliau lahir pada 1500 Hijriah dan wafat pada tahun 2400 Hijriah. Beliau bertempat tinggal di Hims. Beliau termasuk Tabaqah 10 Tabiul Atba, kalangan tabiin tua. Beliau termasuk psikosahabat. Dan yang kedua adalah Abdullah bin Lahiyah bin Uqbah al-Hadrami al-Adoli, atau biasa dikatakan al-Khafiki Abu Abd al-Rahman. Kunyah atau nama panggilannya itu Abu Abdurrahman. Beliau wafat tahun 1740 Hijriah dan bertempat tinggal di Maru. Beliau termasuk Tabaqah ke-7 tabiin kalangan tua. Di sini jarwak tadil dijelaskan oleh Ibnu Hajar. Beliau termasuk ulama 1
Saduk sendiri tadi sudah saya jelaskan, termasuk ulama yang buruk hafalannya, akan tetapi beliau jujur apa adanya. Dan menurut Muhammad bin Sa'ad, beliau dhaif, dan Adz-Dzahabi juga dhaif. Dan selanjutnya perawi ketiga yaitu Yazid bin Abi Habib. Beliau mempunyai nama lengkap Abbas bin Yazid bin Abi Habib al-Bahrani, Abu al-Fadl al-Basri al-Bashweh. Beliau dikenal sebagai Al-Abdi. Beliau merupakan hakim di Hamdan. Kunyah nama tenar beliau yaitu Abu Raja. Beliau wafat pada tahun 1208 Hijriah. Bertempat tinggal di Maru. Beliau termasuk kalangan Tabahu 10 tabi'in. Dan menurut Ibnu Hajar beliau siqah faqih. Selanjutnya yang keempat Al-Khair. Nama lengkap beliau itu Hamid bin Hamad bin Khawar, dan dikatakan Ibnu Abi Al-Khawar Al-Tamimi, Abu Al-Jaham, dan dikatakan juga Abu Al-Khair. Beliau mempunyai nama panggilan Ibnu Khair Marsad bin Abdullah. Beliau wafat pada tahun 1208 Hijriah. Bertempat tinggal di Maru. Beliau termasuk tabaqah ke-9 tabi'in. Dan menurut Ibnu Hajar beliau siqah. Ibnu Hibban juga mengatakan beliau siqah. Yaqub bin Sufyan juga mengatakan beliau siqah. Dan yang terakhir Ruwaifi bin Sabit. Beliau termasuk Ruwaifi bin Sabit bin Asakan bin Adi bin Harithah bin Amr bin Zaid Manat al-Anshori al-Madani. Beliau tinggal di Mesir dan diangkat menjadi penguasa Hrinaika dan meninggal di sana. Beliau kunyah tidak saya temukan. Beliau lahir dan wafat pada tahun 56 Hijriah. Bertempat tinggal di Maru. Tabaqah sahabat. Jarwat Tadil juga beliau dikatakan sebagai sahabat. Setelah melakukan analisis sanad pada hadis tentang orang-orang yang memungut cukai, dapat disimpulkan hadis tersebut sahih walaupun secara sanadnya ditemukan, yaitu secara sanad perawinya ditemukan perawi yang saduk itu tidak baik hafalannya, akan tetapi beliau jujur, karena terdapat salah satu perawi yang saduk ini banyak keliruan, akan tetapi beliau jujur dan dalam meriwayatkan hadis tersebut, yaitu Ibnu Lahiyah. Walaupun seperti itu, ini termasuk syarat hadis sahih, karena syarat hadis sahih sendiri sanadnya bersambung. Lalu kualitas perawi dalam penilaian ulama, terutama Ibnu Hajar Asqalani, banyak terdapat ulama yang siqah, jujur, David, dan Hafiz. Dan saya coba cari juga di Al-Mausah Al-Hadisiyah. Ini suatu aplikasi hadis. Di sini juga dijelaskan. Saya temukan hadisnya tentang hadis ini, inna sahabah maksi finnar. Inna sahabah maksi finnar.
Di sini dijelaskan pada perawi Ruwaifi bin Sabit, menurut Imam As-Suyuti pada kitabnya Ajami Shohir, beliau hadis ini termasuk sahih. Dan juga Albani juga pada kitabnya As-Salasah As-Sohihah, beliau juga mengatakan hadis ini sebagai hadis sahih. Dan juga menurut Suhaib Al-Arnaud, dalam kitabnya Takhrij Al-Musnad As-Sahih, beliau mengatakan Ruwaifi bin Sabit beliau mengatakan hadis ini sebagai hadis hasan li khairihi. Dan juga Ibnu Al-Khaitami dalam kitabnya Al-Masdar Majmu'as Al-Zaidah, beliau mengatakan hadis ini sebagai hadis sahih. Banyak kalangan ulama hadis juga mengatakan hadis ini sebagai hadis sahih. Jadi cukup jelas bahwa ini hadis sahih, akan tetapi pada makalah saya masih banyak kekurangan, terutama untuk guru dan murid dari perawi ini, karena saya belum menemukan. Masih banyak kekurangan pada makalah saya, terutama saya tidak menemukan guru dan murid-murid dari para perawi hadis ini, dan masih banyak kekurangan lainnya. Sekian, terima kasih, mohon maaf dengan kekurangannya. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.